Jotono lamsawo jenebo Smai TV channel. Sarikaham joto chini leader songno YTF Tipra Motha TWF khanabni sal ba soneni salo কোনো program chini sauto malaya karon reason oha ani uporo je attack khlai mani ang bongno 2 din সময় rojak chini central leader songno bini bok jawab runi nangnai ani upor tamani bagai attack khlai and central ni leader bising to mother chini TWF ni leader tong YTF tong Tipra Motha tong o bising to phai ana bahai ke borok bu phaiman o bini jawab ana rei mania sang ani tamosaya tong tamabul tong abni jawab mania sak sang sauto kono program khlaiya eba je YTF ni leaders tong naira o message na man khangkai norok jotono je jaga program lani uddog lajak o program no norok stop khlairani ongthang Bilonia Julaibari Sabrum and Santi Bazar area o jaga wono norok immediately program বন্ধ খাইনি অংথং হামবাই যতনো ছারিকা হাম